Damdamag Radyo Sagada. Naimbag manen nga aldaw ka na pangaldaw kadigiti listeners ti Radyo Sagada. Kat gundaway manen ngayon tayo ibingay dagiti damdamag para iti midday news. Itang aldaw iti Miyerkules. Para iti ulo dagiti damdamag iti pagilian panakaitantan ti barangay ka na Sangguniang Kabataan Election sa pananglabsing iti Saligang Batas. Nasurok 4,000 abaro nga kaso ti Human Immunodeficiency Virus na ilista ti Department of Health. Kana DepEd nang iwaragawag iti panagsubli ti eskwela intun Hunyo 8. Iti mata ulo dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ken iti lokal. Infertility may sa medical a kondisyon kuna ni Dr. Bulian. Inflation iti Cordillera, napartak angin mato iti 4.5% iti bulan ti Marso gapu iti nangina a petrolyo. Panakaituloy iti operasyon Telepanto Mining linapdan dagiti elders sa Jaymangkayan. Baguio City, mangisaksakan iti circular tourism tapno malabanan ti parikot iti basura. Taraki Kiosk, formal anay paima iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ti Montañosa. Nasurok sa nga 14 milyon nga piso, patulong iti trabaho kan pangkabyagan, initden ti Department of Labor and Employment iti Mountain Province. Kaunaan nga Montaño sa Summer Fair, naka-record iti dandani sa nga 10 milyon a piso ang napaglakwan. 65 nga business owners dito Sagada, timasidong iti orientasyon para iti nataltalget kaya nasimsimpa a panagtrabaho. Kana munisipyo ti Sagada nang ilista iti 27 nga insidente ti uram ita nga tawen 2026. Para iti detalye dagiti damdamag iti pagilian tayo nga Pilipinas ket napasamak manen ti debate sa Senado kalpasan nga ideklara ni Senator Sherwin Gatchalian nga unconstitutional wenno pananglabsing iti Saligang Batas ti panangitantan manen iti barangay kan Sangguniang Kabataan Elections wenno BSKE ita nga tawen. Sigon pa ni Gatchalian, dati na ito yung apondo at umanon iti 8 bilyon nga piso para ditoy. Nagpakdaan maten ti Korte Suprema kontra iti kanayon apanang suspinde iti eleksyon amang laplaped iti demokrasya. Iti sabali abangir pabor ni Senadora Amy Marcos iti suhestyon ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. nga iatras ti eleksyon tapno makatipid iti tenga ti krisis ti lana ken tensyon sa Middle East. Nakuna ti Senadora at ipateg nga 16 bilyon nga piso akasapulan ti COMELEC ket may mayat nga usaren kas ayuda iti taraon ken fuel dagiti umili. Bayat a sumangsangot ti pagilyan iti nakaro akarit ti pang-ekonomiya. Iti sa Baliada Magnational, naka-record ti Department of Health wenno DOH iti 4,270 kan 7 abaro nga kaso ti Human Immunodeficiency Virus wenno HIV iti maudi nga paset ti tawen 2025. Sigon iti report, uray no bimaba ti bilang no ikumpara iti napalabas a quarter, agtaltalined anangato ti average a dumandanon iti 40 kan 7 nga kaso kada aldaw. Pinakaapektado iti nasaw a bilang dagiti ada iti edad nga 25 enggana iti 30 ket 4. Bayat ang makapaalarma tinasurok may sa aribo nga kaso dagiti kabataan nga agtawan iti 15 enggana iti 20 ket 4. Iti madama ket dinmanon iti kabuklan a bilang nga 163,454 ti kaso ti HIV iti pagilian manipod iti tawen 1984.
Itilikudan ti panag-adu dagiti carrier, inyunay-unay ti DOH ang humat nga tumutlang ti bilang dagiti individual a pumaspasidong iti preventive care. Particular ti panag-enroll iti pre-exposure prophylaxis wenno daytoy PrEP. Agtultuloy latamot ti panawagan ti DOH para itinasapa a panagpa-check up ken usto nga impormasyon tapno malapdan ti panagwaras ti advanced HIV iti pagilian. Iti may sapay damag national mangrugi ti school year 2026 to 2027 kadagiti para publiko a pagadalan intun Hunyo 8. Sigon iti Department of Education na DepEd Secretary Sonny Angara. Kagida ti balik eskwela intun Hunyo ti panakaipatungpal ti 3-term school calendar ang nakakabil iti DepEd Order number 009 series of 2026. Pinirmaan ni Angara iti Abril 16. Formal nga aglukat dagiti klase iti aldaw ti Lunes no Hunyo 8 ken nakasimpa nga aglepas inton Abril 8 iti matawan 2027. Dua gasot ken maysa nga class days ti kompleto. Ti makompleto manipud iti umuna nga aldaw ti term 1 hanggang na iti maudi nga aldaw ti term 3. Iti mata detalye dagiti damdamag iti rehiyon. Ang paunay-unay ni Dr. Eileen Marie Calusa Buliat, Medical Officer for ti Baguio General Hospital and Medical Center, wenno BGHMC at ti infertility ket maysa a seryoso nga medikal a kondisyon. Saan dapat nga ituding nga personal apan nakapaay ti maysa a tao. Iti naangay nga kapihan media forum ti Department of Health Cordillera itay nabiit inlawlawag ni Dr. Buliat at dagiti saan apudno nga pagarup may papan iti daytoy ti kadawyan. Arason iti panakaitantan ti panakapaagas nakaro nga bain ken panakadadaen iti relasyon dagiti agkapareha. Pinalagipan met lang ti mangagas ti publiko at ti infertility wenno panakabaog ket saan laeng nga issue iti kababaihan. Mabalin daytoy ang maala iti agsinumbangir gapu kadagiti factors akas iti ovulation problems ken endometriosis para iti babae. Nababangot nga sperm count ken lifestyle factors akas iti panagsigarilyo ken stress kadagiti lalaki. Iti panakobserbar ti National Infertility Awareness Week 2026 inanlukoy ni Dr. Buliat dagiti agkapareha saan nga maawanan iti namnama ken dagos nga agpakonsulta kadagiti eksperto. Iti madama, nakalukat ti BGHMC Fertility Clinic tunggal aldaw ti Huwebes. Target mo't lang ang maitakder ti bukod. Ti bukod na nga fertility kan in vitro fertilization wenno iti IVF center. Ijay pala ang syudad ti Baguio iti panaglepas ti tawen wenno iti rugrugi ti tawen 2027 tapno mas ang maiasideg ti serbisyo kadagiti pasyente iti amyanan nga Luzon. Iti sa balipayadamag, dinmanon iti 4.5% ti inflasyon. Wenno ti kinapartak ti panaggato iti presyo dagiti gagatangan iti Cordillera Administrative Region iti napalabas nga bulan ti Marso. Sigon kan ni Aldrin Federico Bahit Jr., Chief Statistical Specialist ti Philippine Statistics Authority wenno PSA Cordillera, nangat-ngato daytoy no ikumpara iti 3.1% iti bulan ti Pebrero. Ti sektor ti transportasyon ti maitudtudo akang runan a rason ti panagngato. Nangi-contribute ti transportasyon iti danda ni 89% iti pakabuklan nga inflation ti rehiyon. Kapu iti na-report 55.3% a panaglaktaw iti presyo ti diesel ken 26.8% iti gasolina. Malaksid iti krudo, maririknamot lang tingin mina a presyo dagiti taraon kas iti nateng, ikan ken prutas. Mainayon dito iti renta iti balay ken bayad iti danum adinmanon iti 19.1% tingin minaan na. Iti entero a Cordillera, ti probinsya ti Apayao ti nakailista iti kangatuan nga inflasyon iti 8%. Bayat ang nagtalin na a kababaan ti Kalinga iti 1.9% laeng. Iti likudan ti napartak a panagngato ti presyo iti Marso, agtaltalin na iti 3.1% ti average inflation rate ti rehiyon manipod iti bulan ti Enero hanggang Marso itang atawen.
Iti sabali pa nga damag iti rehiyon naputput saan nga inpalubos ti 15 nga elders ti Barangay Bulalakaw sa Mangkayan, probinsya ti Benguet ti panangpabaro iti kontrata ti Lepanto Consolidated Mining Company wenno LCMC. Babaan ti resolusyon na number 002 Series of 2026 impaganatgat dagiti katutubo a leader nga non-negotiable ti desisyon da asaan nga mangted iti free prior and informed consent wenno FPIC iti kumpanya. Sigon kadagiti residente nakaro ti danagda iti pangta ti kontaminasyon iti danum. Panagrega ay ti daga ken ti pangta nga idandanon ti panagminas iti pagtalgedan dagiti umili ken iti aglawlaw. Gapo ditoy, formal nga kinitaw ti komunidad nga permanente ang maikat ti entero a barangay ti Bulalakaw iti Mineral Production Sharing Agreement ti Lepanto. Uray no adda dagiti sumagbamano a kabangibang ta a barangay tiya Pimmabor. Maipalagip nga iti taon 2022 pay a pimmanig ti Korte Suprema kadagiti katutubo ti Mangkayan. Gapu iti kinaawan ti umno a permiso ti kumpanya ngem engga natatakot agtaltalina ti operasyon daytoy. Daytoy atigna iti Mangkayan elders ti kabaruan iti serye dagiti protesta kontra iti panagbinas iti probinsya. Kasaruno ti maipada a panagkadkad dagiti residente iti sitio Dalikno sadyay itogon iti napalabas nga tawen. Dapawan ti syudad ti Baguio. Tapno maadresan ti kumarkaro a problema iti basura ken panakaibus sa ti natural a kinabaknang formal nga inarakop ti lokal a gobyerno ti Baguio ti Circular Tourism Model. Iti kalkalpas lang nga Baguio Circular Tourism Summit nagkaykaysa dagiti negosyante, dagiti non-government organizations wenno NGO ken komunidad tapno talikdan ti Take, Make, Waste System ken umakar iti maysa a sistema a nakapokus iti resource efficiency, reuse, ken responsible consumption. Sigun iti datos ti syudad dumandanon iti 5 ken 50 nga tonelada ti basura ti mapatpataod ti Baguio iti inaldaw no sa dino nasuro sa nga gasut ken 40 a tonelada ti agtattaod kadagiti turista no panawen ti peak season. Nakanakunamot ni Mayor Benjamin Magalong adaytoy nga addangket saan laeng a maipanggep iti waste management. May sa pamayan amang pababa iti gastos dagiti negosyo ken masalakniban ti aglawlaw. Bayat nga dumurduras ti turismo. Naiparang dagiti inobasyon a pakairamanan dagiti plastic-free products, compostable packaging ken incentive-based waste recovery systems. Iti sidong na daytoy circular tourism kat mapagraok ti nainsigudan a laing ken ti moderno a panangimanihar tapno aramiden a modelo ti syudad ti Baguio iti pakasaritaan ti sustainable tourism iti entero a pagilian. Iti detalya dagiti damdamag iti lokal formal nga inyawat ti Department of Science and Technology wenno DOST Cordillera ti baro nga Taraki Kiosk iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office wenno PDRRMO iti Mountain Province iti Calman Abril 21. Ti Taraki wenno Technology for Disaster Resilience and Climate Knowledge Innovation ket maysa nga knowledge management system nga aglaon iti napapateg nga impormasyon may papan iti didigra ken climate change a nagtaod iti nagduduma nga ahensya ti gobyerno ken kadagiti eksperto. Ti nasao nga kiosk ket bukbuklen ti maysa a computer set, dagiti espesyal nga aplikasyon ken maysa nga virtual reality set a mausar para iti interaktibo a panagadan may papan iti pangta dagiti didigra. Sigon kani Attorney Edward Chumawar Jr., ti Panguluan ti PDRRMO, dakkel ti maitulong daytoy tapno mapapigsa ti kaamuan ti publiko ken makaipaay iti usto nga basaran iti panagdesisyon para iti nataltalged a komunidad. Panggap daytoy nga inisyatibo nga aramidan a naparpartak ti panang akses kadagiti baro aramid ken impormasyon para iti panagsagana iti anyaman nga pangta ti kalamidad iti probinsya. Iti sabali adamag iti probinsya inpaay iti Department of Labor and Employment wenno DOLE kadagiti komunidad. Iti Mountain Province ti Emergency Employment Program wenno tupad assistance ken livelihood grants.
Ijay barangay Tanulong dito'y Sagada, nasurok 784,000 pesos. Tinailatang para iti sweldo na protective equipment sa ti 50 nga benepisyaryo ang nagtrabaho iti las-o ti 30 nga aldaw para iti road opening ti Tanulong Elementary School. Dakil met apondo ti dimanon. Kuno dakil apondo at dumanon iti dandani 7.9 million pesos tinaipaay iti munisipyo ti Sabangan para iti 20 aldaw panagtrabaho. Ken iti para iti 730 nga magbangged. Nanayunan pay daytoy iti nasurok 4.7 million pesos manipod iti Provincial Local Government Unit ti Mountain Province para iti nayon nayon amang benepisyo iti 80 iti 840 ken upat nga individual. Malaksid iti daytoy temporaryo at trabaho kat nagipaymot lang ti dole iti nasurok 1.5 million nga piso iti LGU Bauco Kas Livelihood Grant. Daytoy apondo kat mausar para iti proyekto ti 30 nga individual kana 2 nga grupo tapno adda ti pagalaan da iti pangmabayagan a biro ken mapatibker ti ekonomiya iti bukbukod da a lugar. Iti sa bali at maglokal na baligi ang ipatumpal ti kaunaan nga Montañosa Summer Fair. Kalpasana daytoy nga makagunod iti pakabuklan ang napaglakwan nga 9,804,412 pesos iti lasod ti 10 ken maysa nga aldaw. Iti report ti Department of Trade and Industry wenno DTI Mountain Province, nagbalin nga bida iti nasao nga fair dagiti produkto nga furniture. Anang ilista iti kangatuan ang napaglakwan adin manon iti nasurok 3.5 million pesos. Sinarunod daytoy dagiti wearables ken gifts iti 2.6 million pesos, payat ati food court ket naka-record iti nasurok 2.5 million pesos manipod kadagiti bimbisita agim matang. Ti aktibidad ang naangay iti Abril 9 enggana iti 19 ket pinasutan ti 60 nga exhibitors manipod iti nasabasabali nga probinsya ti Cordillera ken kabangipang a rehiyon. Malaksid kadagiti usar iti balay ken taraon, adamot lang ti kontribusyon dagiti kadiwa products, processed foods, ken dadumapay a serbisyo. Akam tinasao nga summer fair nga ipaayan iti gundaway dagiti lokal a negosyante may pakita ti dekalidad nga aramida ken mapapigsa ti ekonomiya iti rehiyon. Dito'y mata Sagada, din manon iti 65 ka partisipante, tinakimaymaysa iti naipatungpal nga technical advisory visit wenno TAV orientation. Iti panggep amang papigsa iti panangsurot. Dagiti establishmento kadagiti paganurutan iti panagtrabaho. Iti nasao nga aktibidad katinalantan ti Department of Labor and Employment dagiti importante a kaamwan may naig iti General Labor Standards ken Occupational Safety and Health wenno OSH. Tapno maisigurado ti pagtalgedan ken produktibidad dagiti opisina ken negosyo. Naibinsa-binsa iti nasao nga oryentasyon ati programa nga TAV ket maysa a positibo nga addang ti dole tapno tarabayan dagiti negosyo imbes a basta laeng ang mangipataw iti panmusa. Babaen ti maysa nga open forum na ipaayan iti gundaway dagiti partisipante nga ilawlawag dagiti issue iti bukod da nga pagtrabahuan ken makabirok iti praktikal a solusyon. Panggap ti inisyatibo nga italo ti kultura ti voluntaryo apan ang surot iti liteg tapno maipaimbag dagiti mangmangged ken masigurado ti kinatibker met lang dagiti negosyo. Para iti maudi a detalye dagiti damdamag. Agtultuloy iti panakilaban dagiti lokal a bumbero ken dagiti volunteers iti nalalawa nga grass ken forest fires iti agrikos ti munisipyo. Sigon ken ni Fire Officer 2 Ann Agwiking manipud iti Bureau of Fire Protection Sagada, makapaalarma ti napartak a panagnato iti bilang dagiti uram. Sa dino ket addan ti 20 ken 7 a report nga insidente manipud iti bulan ti Enero enggana iti Abril 20 ti madama nga tawen. Sa dino apo kaduan ngarud kadagitoy dagiti uram iti banbantay. Daytoy abilang ket dandanin a sumangbot iti pakabuklan na bilang iti tawen 2024 at 34 nga kaso. Kalpasan ti himmalamet
nga zero reported fire incident itinapalabas nga taon 2025. Gapo itinakaro apudo ti panawan ken kinaawan ti tudo nalaka nga agwaras ti uram kadagiti banbantay. Itaket na pupuskol nga asok wendos mag ti mangbalbalkot iti aglawlaw. Iti likudan ti bannog ken pangta iti salunat gapo iti kinapuskol dagiti asok ket saan asumarsardeng ti panagresponde dagiti volunteers ken ngarud dagiti kamang ti BFP iti tunggal tawag. Panawagan manen dagiti otoridad iti publiko nga agbalin nga responsable ken isabdeng ti anyaman nga aktibidad nga agresresulta iti uram. Iti kasta ket mataripato ti nabatbati a kabakiran ken ti salunat dagiti umili. Dagiti karud apo dagiti naipadanon tayo nga damdamag para iti midday edition daytoy Radyo Sagada News. Itangal daw iti Miyerkules. Siya lang disimbay para iti damdamag Radyo Sagada naimbag nga oras manen ken naimbag nga manen.